Ko muri TV. Ah, mutama. Sasa wari waramevye mani none bimeze gute ka mutama wanjye? Ndaje narindi ngapfa ku gatoya nakantu nari kuraba. Misi myinshi pe wari warahevye musaza. Hatari kweje ndabona yuko muri iyi minsi menga ni hatari sana. Bimeze gute? Vraiment ubu kuko tunacanye tutari kanyishe pe. Modomo. Modomo. Yo sere. Nakagutumira kubera kwazi. Yewe gae si sana kweri je nari ko wanavyibagiye kubera twaherukana kera. Cyose nakagutora. Yo kajya narahevye muhungu narahevye kweri kuko mbona ari hatari biragoye. Ije wambwiye akatora. Ije nta ngorane ko yazanye n'aka gakene ndabona karawukwega karayikwega cane. Muri bwana se. Jewe hajya. Je ndabona kweri je naje navyigonze ndagusanze. Biragoye. Uwo mukobwa yani urumva ageze ahantu ku buryo noneho rero ugitayemo n'ibindi mu marabara arwaye. Aratwara umukobwa nta ngorane yo bagutera ubanye neza bimeze gute? Reka tubana mbana batwara abagabo murakundanye nta ngorane nta bibazo. Amafaranga nazo no tumaze kumva mu kwezi guheze yarasa anniversaire amwe yamugire shopping ibihumbi nashasi nashaka kugeza aho akugira inoti nyinshi. Abakobwa bubu niko bameze urazi jewe agumenga wahuye nk'ibibazo je naje narifise muri iyo minsi mutama guhanura abakobwa bubu. Umukobwa w'ubu agukunda umukobwa w'ubu agukunda abona ico ufise kugira aza arakurya ashobora no kuguhenda yuko. Akeneye ikintu kandi ataco akeneye kugira akukosore. Rero ubwo bw'ibihumbi 500 amayero muri ville yuko atari imbuto nimwe baraguze. Aho utaha, wewe taha, ahubwo wewe wari wamubwiye yuko mere wawe ho hagwaye. Uyo ntiyari bwagware, naramubwiye ariko mani ndamutelefone tumwira ngo chéri ngwaro ngo je ndamubwira mawe aragwaye, umuvyeyi ko yaragwaye kandi araremvye. Aca ambwira ngo none ngo je ngo nigiriye ingozi. Ndamubaza none wewe kubera ko utambwiye? Aca ambwira ngo reka simuka vyose arambwira. Aho yara aho n'umusumu oya, ahubwo uraraba ukuntu bigenze. Oya, ntiwashaka gupambura cyane, uraraba ukuntu bigenza vuba. Hano gusa je noguha uko gusa wo mugenda ku buke buke, ukareka kuza uramuha amafaranga, ukabanza ukaraba yuko atagukundira amafaranga, nayo ubundi umukobwa wawe aragoye. None mugabo ega umukobwa wubu nawe kandi utamugura n'akantu wanga gucamo urya mugihe murazi ukuntu ari icuki. Ni icuki mugabo, kurya ari icuki, aba icuki kugira abandi, kurya ari icuki n'abandi niko bamubona ko ari icuki, niko bamubona ko ari icuki. Aya mama ujya mukobwa n'ubiro arangu gusa akunda amahera. Aragukundira amahera nyine. Oya wana urabwira chéri inshuro nyinshi urubwira. Uri umugenzi, tworandira kuri byinshi ari umugenzi, kandi wumva na mere wawe akwaye, turindire turabona icyo uzokora. Uri umushinga nawe urakuze, uraramugenza buke buke urabe. Hari igihe kumbura iyo bagukunda kubwabo zumwima amafaranga nk'umunsi umwe urabe ayagusabye, ariko atazoca kwanga. None mbwira ni umutima basi kuko jewe ari umupira amajoro menshi ndarasinzira. Ndagucira akace mutaha. Mwana ntubwire kumuheba icyo ubwira byose. Umuheba ukuntu bigenda, abakobwa b'ubu ukuntu bigenda, wewe uzi umutelefone, umutelefone hama aze mubonane, hama mubonanye wewe musangira akantu, hama ako kantu nimwagasangira ukabona arakwitayeho cane, uzoca umenya ngene nawe ubyifatana. Mugabo ukabona ko atse amahera y'umurenge shaka, uzoca uheba ukabandanya uvuge ngo sinakubariye. Muzabonana rero baja kure amaze kunjya amahera make make miliyoni 5. 5 miliyoni. None cufata kuri diplôme yiwe nakose imodoka 5, ndaba nijye natetse iwabo bararya ndabanywesha. None ibyo byose byatwaye amahera byantwaye miliyoni 2, uranyumva? Ejo bundi kuri anniversaire. Akabi gatwengwa nta keza kenshi. Kuri anniversaire mpano yose amwe twakoresheje, twarakoresheje miliyoni 500. Ega. Sinokubesha rwa rubanza rwa rutumari yanje. Ega yarakwishe. Yaciye agenda afata abakobwa bose beza n'abamurusha ubwiza bose nabasanze yewe. Muzehe. Iyo anniversaire sindahetse, iyo anniversaire bose bagiye bagira ati hari n'umushinga, hari n'abaraye wahukanye yakoreye anniversaire. None wowe kuva dukunze twe kumira anniversaire ya ndakubwiye yaramara nzokwereka ndakwereka. Reka ndaba ko akambaro kiba. Ya. Nyambari bari hano abakera. Reka nari nakose umufotogarafe. Uyu mukobwa kumenga asa na wa wundi wo mu Kibengo gamana. Umuzi he? Hari aho umuzi? Nzobanza mperereze neza jumenga ndamuzi mu Kibengo. Oya, bikirira iwacu ngiye kwabikira. Sha. Anniversaire twayikoreye muri ville, reka. Turindire tuzoraba. Iyo ntabwo ubona uwasa naho mu Mutama ere murambariye, je nanje hari agakarati ntwari nariko ndagura ngaho nari ndamubwiye yuko aca nsubira kugatora. None ugenda nagayoga kadahetse. Je mbona umenga sinari kwirirwa ndakamara, ahubwo gusa. Oya, hari ibindi ngoma wako tuvugana wa. Ah. Umviriza rero, urabona mama ko rwawe. Kandi ubaze inoti nayisize ku mudeni, kandi tugomba kurongorana mu minsi mikeyi, tuzoba twakoze mariage. Urumva rero, ndashaka bazomuhamagare twicare nawe turi kumwe. Urumva? Hama ugira icyo umpanuye turi kumwe nawe nyene gukumva, kuko ndi umugenzi bwawe, sinoguma nirirwa ubona. Uri umugenzi kwe. Hanyuma rero ingingo tuzofata tuzoba tuzikorera. Nitwaheze ivyo, tuze tugenda kuraba mawe, uzovuga mubwira ati sawa. Zibimbwire mugabo atari mu minsi ya weekend. Wo weekend urabizi amabanki yaba yugaye. Zibimbwire ari nko mu minsi y'ibikorwa, nzoraba utwo nabafise kuri konti ndaguhe, nta ngorane mugenzi. Ahubwo reka nefere wa mukobwa, ahubwo ninda ndamubwire ndamusaga. Ahubwo aro.